regionale 16854 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Belluno, delle ore 8:22, è in arrivo al binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 16854 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Belluno, via Conegliano, delle ore 8:22, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a